Wapatsani Nkhani ndine sivungirizi yambo poyamba mitu yake. Anthu awiri mboma la Nkhatabe awalamula kuti akhale mndende moyo wawo wonse pa mlandu wakupha munthu wa khungu la chaubino mchaka cha 2018. Yasini Kwenda Phiri yemwe anali ndi zaka 59 anamupha mwankhanza usiku wa pa 31 December 2018 mwana wake yemwe anali ndi zaka 9 pa nthawiyo akuona chigamulo chake mu mphindi zochepa zapitazo. Mu khoti jaji Chimwemwe Kamowa anati awiriwa a Frank Tonje ndi Abonzo Chirwa akuyenera chilango chokhwima. Steve Zimba anamvera chigamulocho ndi pakulongosola. Jaji wa High Court Chimwemwe Kamowa wapereka chigamulochi chomwe anakonza ndi Justice Dorothy de Gabriel pa bwalo la Nkhatabe pomwe anthu ambiri omwe analipo amaoneka achisoni. Mphindi pafupifupi 28 zomwe Justice Kamowa amawerenga chigamulocho, a Frank Tonje ndi Bonzo Chirwa amaoneka odekha komanso osatekeseka. Justice Kamowa anati bwalo laganizira mfundo zonse zomwe oyimira anthuwa komanso boma anapereka, koma momwe aphiri anawaphera awiriwa amangoyenera kukhala moyo wawo wonse ku ndende. Yemwe amayimira awiriwa pa mlanduwu Achimwemwe Chithobe Mwale aku Legal Aid Bureau anati akumana ndi awiriwa kuti aone tsogolo la nkhani yawo. Pakali pano chimene chatsala ndicho tikumane ndi ma client athu tikambirane, then kuchokera pokambirana kumene koko timanga mfundo kuti kodi kupita kuchitsogolo tiyenda bwanji. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation Amaiko Kayatsa omwe akhala kutsata nkhani iyi kuyambira chaka cha 2018 ati ndi okhutira ndi chigamulocho. Akoti anaganizirapo zinthu zingapo pamene amapereka chigamulo chawo, anaganizirapo zimene constitutional timanena zonena kuti umoyo wa munthu ndi wamtengo wapatali kwambiri kuti palibe uyo amene akuyenera kuchotsa moyo wanzake. Komanso analingaliranso makamaka mfundo jatimanena kunena kuti chilango achisakhale chonyazitsa kuti umoyo wa munthu. Yasini Kwenda Phiri omwe amagwira ntchito mboma anaphedwa ali ndi zaka 54 powabaya kawiri m'mimba asanabadwire mikono yawo iwiri. Mwana wawo George yemwe anali ndi zaka 9 nthawi imeneyo akuona zonsezi. M'malo mwa Zodiak kuno kumzuzu ndine Steve Zimba. Mkulu wa nthambi ya polisi mdzikono Dr. George Kainja wapempha nyumba ya malamulo kuti ithandize pa ntchito yosamutsa othawa kwawo chokera kudzaleka kamba kuti malowa akulephetsa polisi kuti adzithe kupeza msanga anthu omwe alowa mdziko lino mopanda chilolezo. Dandaulo liladza pa zokambirana zomwe apolisi anachita ndi komiti ya nyumba ya malamulo yonika chuma cha boma chomwe cholinga chake kunali kuona momwe apolisi akugwira ntchito maka pofuna kuthana ndi vuto la anthu olowa mwachinyengo mdziko lino komanso kukhwimitsa chitetezo. Zambiri mu ripoti ili. Lachitatu akuluakulu aku nthambi ya polisi mdziko lino anakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chuma cha boma pa nkhani yokhudza momwe akugwiritsira ntchito chuma. Pa msonkhanowo zinadziwika kuti ntchito za nthambi zikukumana ndi mavuto monga okhudza za chuma zomwe zimafowoketsa apolisi pa ntchito zawo. Mkulu wa polisi mdziko lino Dr. George Kainja anawuzanso komitiyo kuti ntchito yoona za anthu olowa mdziko lino mosatsata ndondomeko ikukumana ndi mavuto kamba kakuti malo osungira anthu othawa kwawo adzaleka sali malo abwino. Pa chifukwa ichi Akainja anapempha komitiyo kuti ifufuze za nkhani yokhudza kusamutsa malowa. Wachiwiri kwawo pa mpando wa komitiyo Anedi Poya anati komitiyi iunika nkhaniyi. Titha kunena kuti ndife okhutira kumano pena pamaperewera chifukwa cha polisiwo pawo okha zonse sachita okha. Nkhani ina performance imatengera nkhani ya ndalama, funding ibwera yokwanira, zimene anapempha kuti ntchito yawo igwirike bwino zikubwera zokwanira. Anthu athakota ndi chikhumbokhumbo kapena manpower yofuna kugwira ntchito koma ngati ndalama zikubwera zochepa zimakhala zovuta kuti munthu achite perform bwino. Nde kumbali yawo yesa apolisi akuyesetsa. Anthu othawa kwawo kamba kamavuto osiyanasiyana pafupifupi 50,000 ndiomwe amakhala kumalo adzaleka malingana ndi bungwe la UNHCR. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ulimi yadzudzula boma alipokhazikitsa ndondomeko zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya chaka chino zokonzekera zina sanathe. Wapampando wa komiti Samiye Suleiman wati mwachitsanzo unduna za ulimi sunamalize kulemba mayina opindula komanso kupeza kampani zogulitsa fetereza. A Suleiman atiwuzanso kuti unduna za ulimi unanamiza Malawi kuti mdziko lino muli makilogalamu 150,000 a fetereza pomwe alipo ndi 75,000 okha. Tindipotera Western Kuta. Loweruka lapitali President Lazarus Chakwera anakhazikitsa ndondomeko ya chaka chino ya zipangizo zotsika mtengo zomwe komiti yoona za ulimi ya mnyumba ya malamulo yati inadabwa nazo kamba kuti zokonzekera zina zofunikira sizinathe.
polankhula pomwe amakumana ndi akuluakulu a unduna wa zaulimi wapampando wa komiti Asamiye Solomon anadzudzula akuluakuluwa atiponamiza Malawi kuti padakali pano dziko lino lili ndi 150,000 metric tons ya fetereza pomwe 75,000 tons yokha ndiyomwe ilipo kutalitali ndi mlingo omwe dziko lino limayenera kukhala nawo pa chaka wa 620,000 metric tons. Apa Suleiman ati ali ndi nkhawa kuti ndondomeko chaka chino siyenda bwino kuyerekeza ndi chaka chatha, ndipo anati nkofunika kuti bungwe lothana ndi katangale la Anti-Corruption Bureau lifufuze bwino omwe bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi likuyendesera ntchitoyi. Akutinamiza nkhani yomwe akutiuza kuti boma linagula fertilizer 150,000 tons. Ife nkhani yotimayiziwa ndipo tikuiziwa yonse kuno bwino, ndipo tinayembekezera kuti mafunso mafunso atiuza chilungamo mataona kuti akutinamiza paketi auza kuti mukutinamiza ife zimene tikuziwa ife ndizi. Kwa mlembi wamkulu mu unduna wa zaulimi a Erica Maganga watsimikizira Malawi kuti padakali pano 34% ya fetereza imwe dziko lino limafuna pa chaka ndi alipo, komanso kuti ayamba umunyamula ukasiya kumisika nthawi iliyonse mlingo woyenerera wa feterezayo ukakwana. Fetereza amene itamugawa pawiri, itamugawa 27,000 metric tons imene itagawidwa ndi anzathu a Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi. 100,000 metric tons igawidwa ndi azathu a Zodiak, chifukwa Zodiak ili ndi misika yambiri kupambana Smallholder, ndipo ntchito imene yogawa fertilizer ku misika yosiyanasiyana yayamba kale, ndipo ife ngatakondula tapanga advice kuti ayambe kugawa mamaka misika imene ili kutali kwambiri yoti mvula ikagwa anthu amavutika. Mu ndondomeko ya zaulimi ya chaka cha 2020-2021 ndondomekoyi inathandizira kuti dziko lino likolole chimanga chambiri chomwe china akuyembekezeka kuchigulitsa ku maiko akunja. Malo mwa Zodiak ndine Western Guta. Padali pano komiti yabwezeretsa kupempha boma kuti liletse anthu kugulitsa chimanga kunja kamba kuti pali nkhawa ya njala madera ena mdziko lino. Polankhula ndi Zodiak wa mpando wa komiti Samia Malawi Vulnerability Assessment Committee tindipoti la Blessings Kang'ombe. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zaulimi Asamiye Suleiman wati akuganiza kuti kuyika chiletso chipano ndi njira yokhayo yothana ndi chiopsezo cha njala chaka chino. Suleiman ati komiti ipitirira kuuza boma za izi ponena kuti sichitira ubwino wa Malawi omwe alibe chakudya. Mwazina komiti kufotokoza zakukwera mtengo wa fetereza pambali pa ripoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee MVAC lomwe linaonetsa kuti anthu pafupifupi 1.5 miliyoni akufunika chakudya chaka chino. Mneneri wa unduna wa zaulimi Agression Lungu wati tupatse kaye nthawi asanayankhulepo pa nkhaniyi. Malo mwa Zodiak kunchewu ndine Blessings Kang'ombe. Mavenda omwe agulitsa malonda awo mu msika wakale wa Limbuli akuchita malonda awo mwachifundo cha konsolo ya bomali masiku asanu ndi awiri 7 omwe konsolo inawapatsa kuti achoke ndi ukalowa ku msika watsopano itatha. Konsolo iyi inachita izi bwalo la milandu itachotsa chiletso bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Blantyre chomwe mavenda wanatenga kuletsa konsolo kuti isawumirize kuti akalowe ku msika watsopano ati chifukwa choti kunali zimbudzi zochepa, madzi osakwanira komanso stolo zochepa. DC wa boma la Mulanje Stali Chimwambiwa watiuza kuti konsolo iyi inakonza mavutowa bwalo lachotsa chiletso ndipo mavendawa akuyenera kukalowa ku msika watsopano. Manja 42 mboma la Lilongwe akusowa pokhala potsata kutenthedwa kwa nyumba zawo ndi abale a munthu yemwe anafa zigawenga zitamumenya. Mneneri wa polisi ya Lilongwe Hastings Chigalu watiuza kuti atayika thupi la Jonathan Kamkula abale awo anapita ku midzi isanu ndi umodzi komwe atentha nyumba za abale a munthu yemwe akumuganiza kuti ndiye anapha Kamkula omwe dzina awo akuti nda Thomas Mashupiko. Padali pano malingana ndi mneneri wa khonsolo ya boma la Lilongwe Achimwemwe Njoloma anthuwa akufunika thandizo la msanga pomwe akukhala mzipinda zophunzirira pa sukulu ina. Ndipo apolisi kuchileka mboma la Blantyre amanga anthu ena onjezera 12 poganiza kuti akhudzidwa ndi zomwe gulu la anthu okwiya linachita potentha kachisi wa mpingo wa m'busa Overton Makuta Headstone Prophetic Ministry. Chiwembu ichi chinachitika la Mulungu potsatira mkangano omwe unabuka pakati pa akuluakulu a mpingo ndi atsogoleri a gulu wamkulu yemwe samagwirizana ndi ndondomeko yomwe anakonza poyika m'manda mfumu ya mderalo. Nkhani wathu Alex Banda afotokoza. Mawa lero mbanda kuchamu apolisi kuchileka anapita mmodzi mwa nkata komwe anthu mmenemo akuaganizira kuti anatenga nawo mbali
potentha chalichi cha mpingo wa Headstone Prophetic Ministries cha ambuye Overton Makuta chomwe chinali dera limeneli. Panali kusamvana pakati pa anthu ammodziwo komanso akuluakulu a mpingo umenewo omwe amafuna kuti ayike thupi la mfumu GVH Makata omwe anasiya kumathero sabata yapitayi. Ndiye tikunena pano kuti apolisi amanga anthu 12 ndipo chiwerengero cha anthu omwe amanga powaganizira kuti anatentha chalichi limenechi chafika pa 13 malinga ndi mneneri wa polisi a Jonathan Silivo kuchileka. Mona nkhani pano pa Zodiak ndi zambiri msatalikire. Sompenya amalawi watukula Malawi 2063 akale wosimira bae ufika 2063 akale wokomera aliyense achinyamata tigwirane manja tukula Malawi achinyamata tikale patsogolo tukula Malawi Malawi wosimira bae Malawi wokomera aliyense Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. takulandani sotoni mitu ya nkhani pomwe tikupitiriza. Gulu la madola ku Britain kuyembekezeka kufika mdziko lino chaka chino chisanathe kudzathandiza pa ntchito yolimbana ndi mliri wa COVID-19. Kalata yomwe ofesi ya kazembe wa dziko la Britain yatulutsa ati madotolowa adzakhala mdziko lino miyezi iwiri pothandiza ogwira ntchito za umoyo momwe angathandizire odwalika kwambiri ndi COVID-19. Nduna za umoyo akhumbize kandodo chiponda ati ulendowu uthandiza madotolo amaiko awiriwa kugawana nzeru ndi ukadaulo pa ntchito yolimbana ndi nthendayi. John Poka yuno walemba ripoti ili. Ofesi ya kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi yati gulu la madotolo pansi pa bungwe la UK Emergency Medical Team EMT likhala likubwera mdziko lino kudzathandizira unduna za umoyo pa ntchito yolimbana ndi mliri wa COVID-19. Kalata yomwe ofesi iyi yatulutsa lachiwiri yati madotolowa adzakhala mdziko lino kwa miyezi iwiri ndipo pa nthawiyi adzakhala akuphunzitsa za umoyo mdziko lino momwe angathandizire anthu omwe adwalika kwambiri ndi COVID-19, kuunika momwe anthu amaganizira za nthendayi mdziko lino, komanso kuthandizira kuphunzitsa ndi kulimbikitsa anthu kuti akabayitse katemera wa COVID-19. Kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi a David Bie wati boma lake lachita izi pozindikira kuti mliri wa COVID-19 wakhudza dziko lonse lapansi, choncho pothana nawo mpofunika kuti maiko agwirane manja. Nduna za umoyo akhumbize kandodo chiponda yati izi
zithandizira kuti ogwira ntchito za umoyo mdziko lino agawane nzeru komanso ukadaulo ndi madotolo aku Britain-niwa. Nthawi iyi ndionena kuti kugawana nzeru kuti kodi ino zathu munachita bwanji aphunzirako iwo satifunsa kodi kuno munatani aphunzirakonso paja amanena kuti sukulu sitha makamaka izi zathu za udokotala zoti sukulu zawo sizitha nthawi zonse ma experience amene adutsamo ndi imene imakhalanso sukulu yowonjezera. Gulu la madotololi lakhala likuthandizira pa ntchito yolimbana ndi mliri wa COVID-19 potumiza akatswiri za umoyo omwe akumagwira ntchito limodzi ndi maunduna za umoyo m'mayiko osiyanasiyana komanso nthambi zina zokhudzidwa kuphatikizapo bungwe la zaumoyo pa dziko lonse la WHO. Malo mwa Zodiak, ndine John Paul Kayoni. Chionetsero cha ophunzira cha luso la sayansi cha chaka chino chatha kasungu ndi pempho kuti magulu okhudzidwa alimbikitse maphunziro a sayansi kuti dziko lino likwanitse masomphenya ake achitukuko Malawi 2063. Ndinona za maphunziro Agnes Nyalonje yauzasodai kuti chionetsero cha chaka chino chaonetsa luntha lalikulu lomwe ophunzira msukulu za sekondari ali nalo lomwe lingapindulire dziko lino. Bungwe la National Commission for Science and Technology limakonza chionetsero chaka ndi chaka ndipo chaka chino nakonza chionetsero chili modzi ndi sukulu ya Kamuzu Academy nomkubwi andi zambiri. Chionetsero cha chaka chino cha luso la makono msukulu za sekondari chinabweretsa pamodzi ophunzira ochokera msukulu 41 za mdziko muno. Mazina ophunzirawa amaonetsa zinthu zosiyanasiyana zomwe anakonza msukulu zawo zokhudza luso la sayansi m'magawo okhudza mphamvu za magetsi za umoyo komanso za ulimi. Nduna yaona za maphunziro a Agnes Nyalonje auza Zodiak kuti kuchokera mu zomwe ophunzirawa aonetsa zaonetseratu kuti dziko la Malawi lili ndi achinyamata omwe ali ndi nzeru zomwe zingathandize kusintha dziko lino kudzera mu luso la sayansi. Ndi amalawi ife ngati tifuna kutukuka mpaka na 2063 tifuna kuzakhala dziko lozidalira palokha loyima palokha komanso dziko lokomera aliyense zimene sizingatheke chipanda sayansi. Izi kuchitika umumu ndiye ndi engine ya chitukuko cha Malawi. Ndunayi yati unduna wa maphunziro mogwirizana ndi sukulu ya luso la sayansi ya MUST achitapo kanthu pofuna kutengulira nzeru ndi zinthu zomwe ophunzirawo adakonza kuti zidzapindulire miyoyo yawo. Mkulu wa bungwe la National Commission for Science and Technology mdziko muno Professor Elijah Wanda wati zionetserozi zathandiza kutumpula luntha lomwe ana ena ali nalo pa maphunziro a sayansi. Chikhumbokhumbo chathu ndichoti anawa tizitha kuwathandizira kuti titukule maluso osiyanasiyana amene ali nawo. Ena ungofuna kuti mwina tipange improve on the design. Ena aufuna kuti mwina tiathandize kuti apange commercialize ma innovations awo. Malo mwa Zodiak kuno Kasungu ndine Nkubwi. Pano tonepo nkhani za masewero. Bungwe la Famula lifunitsitsa kuti timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino Flames idzapite mdziko lomwe ili ndi zipangizo zapamwamba pokonzekera mpikisano wa AFCON omwe ukachitike mdziko la Cameroon chaka chamawa. President wa bungwe la Famula Otanyamirandu Manda wadaganiza kuti izi zipereka chilimbikitso kwa osewera kuti akalimbikire ndi kuchita bwino pa mpikisanowu. Mkulu wa kampani ya Total Energies Marketing Malawi Nerusha Governor wapempha timu kuti ikalimbikire ndi kubwetsa chikhochi kuno kumudzi. Christopher Sande andi zambiri. Anthu ena mu mzinda wa Blantyre anali ndi mwayi woona chikho cha AFCON chomwe chili mdziko lino ndi thandizo lochokera ku Total Energies Marketing Malawi Limited. Polankhula lachiwiri usiku ku madyerero osangalira kufika kwa chikhochi mdziko lino, President wa FAM Dr. Otanyamirandu Manda wati timu ya Flames ikupita ku AFCON dziko la Cameroon chaka chammawa kukapikisana nawo osati kukangonjezera chiwerengero cha matimu. Iwo anati akufunitsitsa kuti timu iyi ikachite zokonzekera zake mdziko lomwe lili ndi zipangizo zapamwamba kuti osewera akonzekere bwino. Amalawi akutakuona chikho chimene alisa amafuna mu Africa atachitenga koma chikho chili Malawi. Sonza kuti chili pafupi chimene tikufuna ifeyo chikho chizakhale chikhazikike ku Malawi. Ndi pamene tikupita ka menya mpira ku Cameroon wa Africa Cup of Nations cholinga chathu ndi kuti chikho chimene chizakhale ku Malawi. Tifosangala kuti bungwe la CAF linasankha Malawi kuti chikho chimene chizaenda zachione position kuti defender pamene tinapanga qualify koma analimbaso mtima position kuti kunokonso kuliso Total Malawi imene ili ma filling station Malawi munomo ndipo khala ma sponsor
analimbaso mtima ndi ife ndifonyadira kuti pamayiko ambiri mu Africa Malawi yasankhidwa. Dr. Nyamilandu Manda anathokozanso mphunzitsi wa timu iyi Meke Mwase ndi omuthandizira ake atikamba kutengera timu iyi kumpikisano wa maiko onse a mu Africa. Mkulu wa kampani ya Totos Energy Marketing Malawi Anerusha Govenda wapempha timu iyi kuti ikalimbikire ndi kubweretsa chikhochi kuno kumudzi. Malo mwa Zodiak kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Christopher Sande. Tikatenso tafika pansizo pa nkhani zathu matisanasiyane na inso mitu yake. Anthu awiri zodiacmalawi.com ndine Sibongere Ziyambo zikompo khanafe.